Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Amin. Mantap gila. Mantap dulu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ويستدنا وزرك ولا مشينا ولا مشيك ولا جددنا ولا جددك ولا جددنا ولا جددك ولا جدنا المسلمين والمسلمات شهر الليل هو الفاتحة تقبل الله منا ومنكم اللهم تقبل يا كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا بين الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى نكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا
وما لنا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهدرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالسور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من باتنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميعا لدينا مهدرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرر فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس بالخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه
إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما عملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أبدال الصلاة على سيد مخلوقات نور الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ترك الذاكرون وفلا أدرك الغافلون. اللهم صل أبدال الصلاة على سيد مخلوقات شمس الدعاء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما أدرك الذاكرون وفلا أدرك الغافلون. وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله استغفر الله العظيم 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 استغفر الله العظيم. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة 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 والسلام عليك يا رسول الله. أفضل الذكر فاعلم أنه قوله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إله
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakiran hamdan lana khairan khairan wajibal azim Allahumma shalli ala wa tutahhiruna bihi jami'a syahawati Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum Allahumma inzil al-marhumah Allahumma fillah Allahumma la Allahumma salli ala sayyidina Rabbana hab lana min azwajina wa qurrata a'yun Rabbana atina fid dunya hasanah ya aziz ya ghafur Allahu akbar Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun Alhamdulillahi rabbil alamin bi hurmatil Fatihah berapa yang bisa didengar, sudah ada ketentuannya oleh Kementerian Agama. Jadi yang semacam itu baik kelihatan kedengarannya baik, diambil jelas, tetapi pada hakikatnya mengganggu orang lain. Yang kita sepakati di masyarakat jam 10 toa sudah jam tadarus, jam tarawih jam 10 toa yang mengganggu orang lain, dua harus jadi dimatikan, dimatikan dan itu menjadi kesepakatan. Oke, baik, terima kasih Pak. Terima kasih. Selesai, saya masih undang Anda, silakan. Halo, assalamualaikum. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari gimana Pak? Dari siapa Pak?
Iya, dari siapa? Terus Pak Supriyadi. Silakan Pak Supriyadi pertanyaannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pembacaan oke. Lalu ditutup di rumah. Cenderung pokok. Dapat cenderung. Sipon lah. Mana sipon? Aduh. Ano ano resta bang yun? Terima kasih Bapak Supriyadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan selesai. Ya, istilah apa? Pakai yang ekspres tarawihnya. Ketika tidak memiliki bacaan takbirah itu tidak apa-apa, tetapi ketika tidak memiliki artinya di dalam kita bermakmum menurut mazhab Syafi'i, makmum pun wajib membaca Al-Fatihah. Berdasarkan hadis la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Jadi menurut mazhab Syafi'i tidak sah salat seseorang itu baik imam atau makmum yang tidak membaca Al-Fatihah. Jadi saya kira diupayakan ketika kita menjadi imam, setelah imam membaca Fatihah dan amin bersama-sama memberi kesempatan jeda yang bisa mereka untuk membaca Al-Fatihah, jeda bisa membaca Al-Fatihah baru membaca surat pendek nama apa, atau diupayakan kalau kita mau membaca surat-surat setelah Al-Fatihah setelah imam, usahakan surat-suratnya yang setara dengan Al-Fatihah sehingga makmum juga bisa nunggu dibaca Al-Fatihah. Itu menurut mazhab Syafi'i tidak sah salatnya. Jika yang demikian setelah cepat tapi tidak mampu, maka pilihannya adalah salah satu pilihannya ya kita salat sendiri, atau kita ketika mampu semacam itu kita lebih baik sholat sendiri yang lebih maknidah daripada sholat berjamaah kayak tidak. Ya, itu yang pertama. Kalau kita mau pidana menurut berdasarkan hadis innama innal imamu yu'tam imam itu dijadikan imam agar menjadi yu'tam bagi, sudah disempurnakan. Artinya apa? Kita mencukupkan dengan bacaan. Jadi menjadi makmum di belakangnya, dia sudah ikut imam dan mendengarkan bacaan imam, menyimak bacaan imam, itu sudah cukup. Jadi ini menurut mazhab Maliki. Jadi boleh saja qiraatul imam. Boleh dia. Imam tidak baik, dipersilakan, kita tinggal pilih yang mana saja, tidak masalah. Kita jangan sampai tidak merasakan kepada tarawih yang salah, kita berubah kita berusaha tidak sahnya, atau kita malah kebablasan tidak sholat tarawih. Sebaiknya sholat tarawih saja. Baik, itu kita. Baik, saya kembali undangan apalagi. Halo, assalamualaikum. Iya, terputus ya. Saya coba terima kembali. Halo. Waalaikumsalam dari Mayo ya, di mana Pak? Pamekasan. Silakan pertanyaannya Pak. Waalaikumsalam. Kalau kepada orang mati itu kan ada boleh
Yang telur ya, besar ya. Iya. Apa bahasa di pun itu. Tunggu ngalar ya. Bagian air-airan dia. Iya. Cepat katanya. Hah? Aslina. lulus. Iya, mohon baik, terima kasih. Mohon maaf, mohon pengertiannya untuk para penelpon yang sudah tersambung satu kali ya, tersambung tadi, untuk tidak menelpon lagi ya, begitu juga di SMS, karena kita luar biasa ini antrian teleponnya begitu. Mohon dimengerti untuk tidak menelpon lagi untuk Pak Yan ya, tapi kita tetap jawab ya Ustaz ya. Mohon untuk tidak menelpon lagi untuk kedua kalinya besok, yang melalui telepon ataupun WhatsApp. Terima kasih. Silakan, Ustaz. Ya baik, memang ada beberapa pendapat para ulama atau para kajian bahwa bertawassul itu diperbolehkan, boleh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Ini kuncinya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu Allah Ta'ala. Ittaqullah bertakwalah kepada Allah. Wabtaghu ilaihil wasilah. Carilah wasilah. Di antara wasilah ini Rasulullah sudah mengajarkan tentang wasilah, termasuk kepada orang yang hidup yang doa silakan, termasuk kepada wasilah dengan amal baik, amal soleh kita. Ya Allah, dengan barokah haji saya misalnya ini, ya Allah dengan barokah bacaan Fatihah saya, ya Allah dengan barokah silakan kebaikan atau amal-amal soleh. Tawasul dengan orang soleh dipersilakan. Tawasul dengan orang soleh yang sudah wafat itu ada dasar hadis yang berat. Kita lihat beberapa riwayat hadis itu yang menjelaskan bahwa para sahabat ketika kota Madinah dilanda kekeringan, para sahabat itu membuka dan bertawassul kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk minta hujan. Dan alhamdulillah bahkan ini pada masa kalau nggak salah masa Sayyidina Abu Bakar, ini sampai para sahabat itu membuka genting dari makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sambil bertawassul minta kepada Allah dengan perantara kemuliaan Rasulullah dan Rasulullah pada saat itu kekeringan, maka ia minta dan turun hujan secara otomatis. Bukan masalah turun hujan ya, tapi dia minta kepada Allah bertawassul kepada Rasulullah yang sudah wafat. Itu ada dasarnya, jadi diperbolehkan. Perkara ada yang tidak diperbolehkan, ya monggo silakan, sah-sah saja, itu keyakinan mereka masing-masing. Tetapi kalau ditanya dasar-dasar hukumnya, sudah sore banyak dan jelas tawassul para sahabat kepada makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, Oke, baik, terima kasih. Kemudian melalui live YouTube kami dari Penyelam Handal mau bertanya, jika di akhirat nanti kita dihisab ternyata hasil dosa dan pahala seimbang, apakah ada tambahan waktu atau ada penalti? Injury time-nya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita harus kembali kepada mereka manusia semua masuk surga di rahmatillah ta'ala, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika sudah sama antara ini, antara dosa dan kebaikan, antara dosa dan kebaikannya, maka ada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau menurut Mu'tazilah itu akan tempat ini, menurut paham Mu'tazilah itu akan ditempatkan di al-manzilah bainal manzilatain, di sebuah tempat di antara surga dan neraka. Jadi aroma surga juga dia dapat, aroma neraka juga dia dapat. Itu pendapat paham dari Mu'tazilah ini. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah tetap menyarankan bahwa nanti di surga
tidak ada tempat lagi kecuali surga dan neraka. Ketika terjadi kesamaan semacam itu, kalau kita umat Nabi Muhammad yakin bahwa Nabi Muhammad berada di dekat kita, syafaat beliau akan membantu kita. Yakinkan seperti itu saja, Pak. Oke, baik. Dan Ustadz Said ini nampaknya penelpon tadi ini ya pendengar tadi menjadi yang terakhir begitu. Karena waktu kita terbatas hari ini, tapi insya Allah besok-besok di kesempatan yang sama kita bertemu kembali. Dan mohon maaf untuk yang belum terbaca karena ada puluhan WA dan YouTube ya, live chat juga tidak bisa kami terima dan telepon. Mohon maaf karena waktu kita terbatas. Besok bisa Anda bergabung lagi. Semoga menjadi rezeki Anda untuk kita jawab ya. Baik, terima kasih Ustadz Ahmad Said. Kami ucapkan selamat berbuka puasa juga. Saya mewakili kerabat kerja yang bertugas di Semanis Kurma ya, Ustadz Ahmad Said. Pamit undur diri. Terima kasih banyak atas waktunya Ustadz Said. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semanis Kurma sore hari ini. Sampai jumpa. Semoga kita di bulan Ramadan 1446 Hijriah tahun 2025 diterima Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka dia berada di dalam Allah yang diriwayatkan oleh Tirmidzi. Maka tentu tuntutlah ilmu hingga menjalani tingkat tinggi yang terakreditasi. Universitas Surakarta pilihan yang tepat melanjutkan pendidikan. Saatnya bergabung menjadi keluarga besar Universitas Surakarta untuk mendaftarkan diri bagi 19 program studi dengan jalur pendaftaran akses pada www.surakarta.ac.id. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Universitas Wiraraja Sunda mengucapkan selamat berbuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar,
Jadi tisu. Wah. Ya Allah, itu lem tak beli. Kenyang lah.
Kata juga kalau sini. Lab udah kipan. Jadi ning Facebook. Hah? Sebenarnya lab jadi.
Iya, beda kan Tima? Bada sabun jadi din mo. Eh, di mana? Berdesak aja deh. Berdesak. Orang-orang sandalnya ada. Kemarin akan baru.